Je sais pas si c'est pas un requin, oui. Non. Non, non, non. Ouais. Ah là, je peux pas, attention. Oh putain, tu me fous par terre. Non, non, ouais. Je vais mettre un petit peu un doigt. Oui. Ah non. Allez. Putain, c'est quoi ce bordel? Allez, dès que tu peux, tu la remontes, hein, tu la pompes. Hein. Allez. Voilà, c'est toi le patron, là. Toi le coach. La canne ne cassera pas, hein, tu peux y aller. Putain, c'est le bordel. Mais non, c'est le poisson. Il a fait trop la Qu'est-ce que c'est que ce machin? Oh, il a pris devant le bateau. Le popper farceur. Hein C'est un requin. Oui, oui, oui. Oh putain. Eh oui, j'ai vu. Et c'est bon, attends. Voyager, impossible d'atteindre les 100 mètres, à chaque fois on pourra aller au bord. Hein. On va voir, putain, respect pour les pauvres.